Ada lo naik pinang. Naik pinang tuh hukumnya haram. Ya kalo, Bib, seharusnya dipinang dulu hanyar dinaiki. Naik pinang, naik bedulu hanyar dipinang, haram tuh. Seharusnya dipinang dulu hanyar dinaiki, kaya itu kalo lah. Mau pang langsung sikat. Makanya banyak ketulahan. Berapa banyak YouTube ulun lihat, nah, tahun kemarin itu, nah, gara-gara naik pinang, yang bawahnya ini bukan tanah becek atau air atau gabuk, bawahnya tanah putih yang karas. Ada yang batako, ada yang ngeri lagi, di tengah jalan aspal. Pinangnya 4 meter, kalapasan nah, bapingkut tapuk. Batis patah, tangan patah, kepala pecah, hadiahnya ember pecah. Kada sesuai pian. Makanya lah jangan maadakan kaya itu ya, kalo dosa pian tuh panitianya, pian pang jangan umpat jua. Kalau bisa nah naik pinang tuh yang 2 meter lah. Hadiahnya kulkas lima pintu, TV 100 inci. Nah, mbah itu pulang AC yang 10 PK. Ada jua pian ulun lihat di YouTube tuh, nah, tuh dosa jua. Makanya kami ini wajib menyampaikan. من رأى منكم منكرا فليغيره بيده. Apabila jar Rasulullah melihat kemungkaran, rubah dengan tangan. Amunnya wani, pak, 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 pak. Kada wani jua sorang. Kenapa? Apa cangang-cangang? Iya, kalau itu tugas polisi. Nah, inggih, yang dihantam ni buhan kalayan. Kada wani sita ya Allah. Nah. وإن لم يستطع فبلسانه. Kalau kada mampu dengan tangan, dengan kaki, maka dengan lisan. Nah, di sini ulun menyampaikan. وإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان. Apabila kada mampu dengan tangan, tidak mampu dengan mulut, maka dengan hati, وذلك أضعف الإيمان. Itu adalah lemahnya iman. Nah, di sini ulun menyampaikan, ada jua yang naik pinang bukan bebuhan lelakian, tapi bebuhan ibu-ibu. Uma penontonnya pian, harau hibak banar buhan lelakian. Wah, weh, weh. Pas salah ingkuti, taingkuti selawar kawan, blok jar uma waluh. Nah, apa yang dicari itu? Dosa, kemaksiatan. Itu yang maulah bala musibah. Kada ampih-ampih jadinya di negeri kita nih. Naudzubillah min. Ada jua pian, ulun dikisahkan kai. Ini naik pinangnya lain lelakian, lain bebinian, makhluk jadi-jadian. Tahu ai kalau pian. Maka hadiahnya ini kada tanggung, jutaan pian. Sepeda, sepeda gunung, sepeda listrik, sepeda angin, sepeda api, sepeda petir. Digantung berataan. TV itu nah kuncinya, kuncinya ja kandaraan tuh kuncinya. TV itu kotaknya digantung. Cuma yang naik ini bebuhan bencong. Maka kan yang namanya pinang itu kan digamuki kalau lah licin. Imbah sampai pian, setengah jam hanya sampai. Imbah sampai menjapai jeplak ja, begugur pulang. Ih, ja. Naik pulang saikong, sampai ke atas menjapai, begugur pulang. Jadi yang netizen nih, yang melihat nih, sangkalnya, "Cong, ambil, Cong. Kada pintar lalu nih," jar. "Nyawa lapah-lapah." Sakalinya bencongnya bakuciak. Kada penting hadiahnya, yang penting gesekannya. Ngalih jua bencong nih. Naudzubillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah yang nyaring menyauti salam ulun, ulun doakan mudahan cepat berangkat ke Baitullah. Cepat keluar di sini dan cepat berangkat ke Baitullah. Yang kada menyauti salam terpaksa ulun doakan semoga cepat berpulang ke rahmatullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala al-akhar, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassah. Wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin." Wa qala al-akhar, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyir biyadihi, fa in lam yastati' fa bilisanihi, fa in lam yastati' fa biqalbihi, wa dzalika adh'aful iman." Au kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ulun hormati dan muliakan para alim ulama, tokoh-tokoh agama, tokoh masyarakat, wabil khusus jamaah Masjid Darut Taqwa yang insya Allah dimuliakan oleh Allah. Mudahan kita semuanya panjang umur, sehat walafiat, bahagia dunia akhirat, sugih dunia akhirat, sugih tujuh turunan, kawa naik haji setiap tahun, umrah sebulan tiga kali. Yang kada sing duitan, mudahan banyak bisi duit. Yang keluarganya kada sing gawian, mudahan banyak bisi gawian. Yang banyak bisi utang, mudahan yang mengutangi kada ingat lagi. Amin jua. Amin ya rabbal alamin. Hari ini hari Jumat lah. 17 Agustus pabila ya? 17-an besok lah. Nah, berarti dasar bujur lah NU lawan Muhammadiyah sepakat 17 Agustus besok hari Sabtu. Alhamdulillah. Jadi kadida lagi yang bahual. Alhamdulillah. Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-79. Mudahan kita merdeka lahir batin. Amin ya rabbal. Bagaimana Ustaz? Kami ini Ustaz handak merdeka lahir batin, tapi lahir kami di sini. Eh, jangan salah. Orang bahagia itu bukan lantaran rumah ganal, bisi mobil ganal, kendaraan ganal, bini ganal. Tetapi yang namanya bahagia itu di hati. Walaupun rumahnya 3 kali 3, di situ ada kebahagiaan bagaikan surga. Walaupun rumahnya sehektar kali sehektar, handak bekamih ja besepeda. Kemudian ke WC-nya tuh harus pakai Google Map, kapina sasat. Tapi inya kada menikmati. Jadi kebahagiaan itu di mana? Lahir batin. Yang pertama nih, lahirnya di hati. Bahagialah orang yang selalu bahagia. Amin ya rabbal. Kunci yang pertama orang bahagia itu yaitu la in syakartum la azidan. Apabila bersyukur akan ditam. Maaflah, ini sering ulun kisahkan karena banyak orang yang kada bersyukur, pian. Maaf banar. Kada bersyukur. Bisi mobil, bersyukur. Kenapa? Tetangga pang bisi kendaraan ja. Yang bisi kendaraan bersyukur jua. Tetangga pang bisi sepeda ja. Yang bisi sepeda bersyukur. Ya kalo, tetangga di higa pang bejalan wara. Yang bejalan sehat bersyukur. Kenapa? Tetangga di higa pang, maaf, stroke. Yang stroke bersyukur jua. Tetangga di higa pang sakratul maut. Hungak-hungak. Yang hungak-hungak bersyukur jua, tetangga di higa pang mati. Yang mati bersyukur jua. Kenapa? Kuburan di higa kuburan sorang pang mati jadi hantu. Yang mati jadi hantu bersyukur jua. Kenapa? Kawa masuk TV. Alam sebelah. Alhamdulillah. Nah, maka pulang, Pak ai, amunnya pian bersyukur, apa janji Allah dalam Al-Quran? La in syakartum la azidan. Apabila bersyukur akan ditambah. Bisi rumah pian syukuri, betambah. Bisi mobil pian syukuri, betambah. Bisi kendaraan pian syukuri, betambah. Kada sabar lagi. Bisi bini pian syukuri. Wah, maka bini ulun melihat live nah. Berelaan lah. Harau bulik perang dunia kedua nih. Nah, bersyukur intinya. Yang kada syukur nih pang, ya Allah, naudzubillah min dzalik. Apalagi orangnya termasuk KTP, kada tapi pintar. Nah, naudzubillah. Bersyukur kita nah, hari 17 Agustus silahkan lomba, tapi lombanya yang masuk di akal dan jangan melecehakan Islam khususnya. Ini lomba makan keropok. Kasian kakanakan dilajari makan keropok berdiri. Nah, nah, Allah. Kasian banar inya. Itu mengingatkan bahari sejarah kita, bahwasanya kita ni maaf kelaparan. Apakah ingin yang mengingat yang seperti itu? Jangan. Kalau makan jua beduduklah. Nah, keropoknya. Ini ada jua pian yang maulah ulun sedih banar, naik pinang. Ada lo naik pinang. Naik pinang tuh hukumnya haram. Ya kalo, Bib? Seharusnya dipinang dulu hanyar dinaiki. Naik pinang, naik bedulu hanyar dipinang, haram tuh. Seharusnya dipinang dulu hanyar dinaiki, kaya itu kalo lah. Mau pang langsung sikat. Makanya banyak ketulahan. Berapa banyak YouTube ulun lihat, nah, tahun kemarin itu, nah, gara-gara naik pinang, yang bawahnya ni bukan tanah becek atau air atau gabuk, bawahnya tanah putih yang karas. Ada yang batako, ada yang ngeri lagi, di tengah jalan aspal. Pinangnya 4 meter, kalapasan nah, bapingkut tapuk. Batis patah, tangan patah, kepala pecah, hadiahnya ember pecah. Kada sesuai pian. Makanya lah jangan maadakan kaya itu ya, kalo dosa pian tu panitianya, pian pang jangan umpat jua. Kalau bisa nah naik pinang tu yang 2 meter lah. Hadiahnya kulkas lima pintu, TV 100 inci. Nah, mbah itu pulang AC yang 10 PK. Ada jua pian ulun lihat di YouTube tu, nah, tu dosa jua. Makanya kami ni wajib menyampaikan. Man ra'a minkum mungkaran falyughayyir biyadih. Apabila jar Rasulullah melihat kemungkaran, rubah dengan tangan. Amunnya wani, pak, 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 pak. Kada wani jua sorang. Kenapa? Apa cangang-cangang? Iya kalo, itu tugas polisi. Inggih, yang dihantam ni buhan kelayan. Kada wani sita ya Allah. Wa illam yastati fabilisanih. Kalau kada mampu dengan tangan, dengan kaki, maka dengan lisan. Nah, di sini ulun menyampaiakan. Wa illam yastati fabiqalbih wa dzalika adhaful iman. Apabila kada mampu dengan tangan, tidak mampu dengan mulut, maka dengan hati, wa dzalika adhaful iman. Itu adalah lemahnya iman. Nah, di sini ulun menyampaikan, ada jua yang naik pinang bukan bebuhan lelakian, tapi bebuhan ibu-ibu. Uma penontonnya pian, harau hibak banar buhan lelakian. Wah, pas salah ingkuti, taingkuti selawar kawan, blok jar uma waluh. Nah, apa yang dicari tu? Dosa, kemaksiatan. Itu yang maulah bala musibah. Kada ampih-ampih jadinya di negeri kita ni. Naudzubillah min. Ada jua pian, ulun dikisahkan kai. Ini naik pinangnya lain lelakian, lain bebinian, makhluk jadi-jadian. Tahu ai kalo pian. Maka hadiahnya ni kada tanggung, jutaan pian. Sepeda, sepeda gunung, sepeda listrik, sepeda angin, sepeda api, sepeda petir. Digantung berataan. TV itu nah kuncinya, kuncinya ja kandaraan tu kuncinya. TV itu kotaknya digantung. Cuma yang naik ni bebuhan bencong. Maka kan yang namanya pinang itu kan digamuki kalo lah, licin. Imbah sampai pian, setengah jam hanya sampai. Imbah sampai menjapai jeplak ja, begugur pulang. Ih, ja. Naik pulang saikong, sampai ke atas menjapai, begugur pulang. Jadi yang netizen nih, yang melihat nih, sangkalnya, "Cong, ambil, Cong. Kada pintar lalu nih," jar. "Nyawa lapah-lapah." Sakalinya bencongnya bakuciak, "Kada penting hadiahnya, yang penting gesekannya." Ngalih jua bencong nih. Naudzubillah. Ini tahun 2022, Pak ai. Dangsanak ai, itu terjadi pian di Hawaii. Tahulah pian Hawaii? Hawaii di sebelah Pakauman. Hawaii bagian Amerika. Itu terjadi kebakaran besar. Jam 3 malam terjadi kebakaran, kada lawas, sejam ja yang terbakar ni kada tanggung-tanggung pian. Dalam waktu sejam ni yang terbakar 400 buah rumah, yang mati 100 jiwa lebih. Maka apinya tu aneh. Kalau kita kan api ini kongslet kah, atau misalkan rumah jabuk kah, atau yang membakar kah. Ini apinya ada yang melihat dari atas, bus, langsung menyebar seperti ini. 400 buah rumah yang terbakar, 100 jiwa lebih yang meninggal dunia. Kemudian ada jua pian sadarnya, bangunnya, bukahnya ke pantai, ke laut, becabur, sakalinya mati jua. Kada ingat sorang kada bisa bekunyung. Allahu Akbar, naudzubillahu min. Apa yang menyebabkan api seperti itu? BMKG kada sempatkah mendeteksi? Padahal bubuhan Amerika tu luar biasa alarmnya. Yang namanya mereka mendeteksi musibah, banjir, gempa, kebakaran dan lain itu luar biasa. Tapi mereka tidak bisa mendeteksi saat itu. Kenapa? Karena itu bala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Karena mereka sore itu sebelum terjadi kebakaran besar, malam itu mereka mengadakan seks bebas di pantai Hawaii tersebut. LGBT ya jua. LGBT, L, lesbi, binian lawan bebinian, bagisangan. Jeruk makan jeruk. Allahu Akbar. Naudzubillahu min. Keingatan ulun kisah bahari pian waktu ulun masih jahiliyah, kelas 1 sanawiyah, ada di kampung seberang wadah ulun tu nah. Kada usah disambat tempatnya lah, kalau pina di kampung pian kasihan pulangnya tu. Gara-gara nonton bokep bebinian, sakalinya pisang itu nah dibukanya kulitnya, dimasukakannya, sakalinya patah. Allahu Akbar, kada kawa dikeluarakan, kada kawa dicungkil-cungkil. Yang di situ, Allahu Akbar, akhirnya dioperasi. Jadi jar kawan kami, "Ma ai, jakanya kiau aku setumat," jar. Beres tuh, maksiat jua. Nah, gara-gara nonton yang kaya itu tuh, nah, naudzubillahu min. Yang di Hawaii tadi, lelakian sama lelakian, nah, main pedang, teng, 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 teng. Ih, limut, limut. Naudzubillahu min. Seekong besesengot, seekong bejanggut, becium, ih, cuk, ih. Itu kan ada di daerah negara sekuler itu, bahwasanya nikah boleh bukan sejenis, nikah sejenis. Nah, seekong bejanggut, seekong besesingut, terimalah cintaku. Kita melihat aja jijiknya luar biasa. Nah, kaya apa malam pertama? Jangan dibayangkan. Pokoknya limut, limut. Ih. Naudzubillahu min. Mbah, ada aja yang halal, ada aja bebinian, apalagi bebinian wahini kada seluas daun kelor. Satu lakian, biniannya wahini lima. Wow, amazing. Alhamdulillah. Coba lihati pian di kampung pian tuh, nah, banyak lakian kah, banyak bebinian? Pasti banyak lalakian. Eh, salah, pasti banyak bebinian. Lihati ha, wahini banyak janda pian pada duda. Makanya lelakian tuh kalau kawin dengan satu istri ja, tiga yang nganggur gitu, atau empat yang menganggur. Mudahan kita banyak bisi bini. Jadi nunggu amin akan kada jadi jen. Minta maaf lah berelaan. Kemudian apa yang terjadi di Kanada? Ini sampai-sampai 39 ribu jiwa yang mengungsi karena kebakaran hutan di sekitar pemukiman mereka, sehingga mereka pun diungsiakan. 39 ribu. Kenapa? Di Amerika jua karena banyaknya maksiat, Allah Subhanahu wa Ta'ala menimpakan seperti itu. Ingatlah pian, kada usah jauh-jauh kita ke Amerika, 2018. Di mana kejadiannya? Di Palu, ingatlah di Palu, di Sigi. Itu tidak pernah terjadi gempa seperti itu. Gempa mulai sejak zaman Nabi Adam sampai Adam Jordan, sampai Adam akhir zaman. Kayaknya kadada gempa seperti itu. Kalau kita terjadi gempa di kampung kita, di daerah kita, maka kita disuruh ke lapangan, ke tanah lapang. Eh, sekali apa yang terjadi, bapak-bapak, dangsanak seberataan? Yang terjadi setelah ke tanah lapang, tanah lapang itu nah pian dibelender oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga yang di dalam gedung ditimpa oleh gedungnya tadi, yang di tanah lapang itu dibelender oleh Allah Ta'ala, tanahnya itu bemasuk sehingga orang tadi terkubur sampai 10 meter. Kenapa? Gawiannya banyak yang maksiat. Ulun bisi kawan di situ. Apa jar kawan ulun? Maaf lah, yang parak gempa tadi jar. Ada yang madahakan, yaitu setiap 10 meter warung jablay. Tahu lah pian warung jablay? Kada tahu lah, kena ulun bawai. Tahu lemang-lemang ja. Nah, tu setengah tahu tu. Ujar habar tu kalau kopi di warung biasa 5.000, tapi di warung acil tu jar sampai 100.000 jar. Bujur jua kah? Nah, ya ai. Rancak lah. Ini kada mengaku, kita semalam ke situan. Naudzubillah min, apa yang terjadi, Pak? Bala Allah turun. Tapi ada pian yang di daerah Palu tadi, yang di sininya gempa, tapi di kompleks itu kada kena gempa. Jangan hancur, retak ja rumahnya kada di kompleks itu. Kenapa? Sekalinya urangnya, bapak ibunya katuju banar maadakan yasinan dan salawat. Nah, itu. Makanya Allah Ta'ala berfirman, "Wa ma kana Allah mu'adzibahum wa anta fihim, wa ma kana Allah mu'adzibahum wa hum yastaghfirun." Sekali-kali Allah tidak akan menimpakan suatu azab bencana selama engkau, wahai Muhammad, ada di situ. Nang kayapa Ustaz jar mahadirakan Nabi Muhammad nih, Habib betakun ya kalo lawan sidin, atau di sini ulun tahu ada yang alim-alim jua betakun, kalau misalkan kita membaca salawat itu nah, hadirkah kada Rasulullah? Ulun betakun, hadirkah kada? Ulun terus terang aja, makanya ulun menyempatakan di sini nah, walaupun ulun sibuk banar, asyraqal harus di sini jar ulun. Kanapa? Waktu asyraqal itu jar Abah Guru Zaini, jar Habib Ali Sahibul Maulid, jar Abah Guru Danau, jar Abah Guru Zuhdi, itu jar sidin Rasulullah hadir. Apabila kita meminta, niscaya lakas kabul. Maka terus terang, wallah, di sini pian rasanya tuh nah luar biasa. Alhamdulillah. Makanya di situ pian banyaki berdoa. Apa doa pian tuh nah? Di situ pian sambatakan, "Ya Rasulullah, bebasakan pang ulun segera." Ulun kan kemarin gara-gara di sini jua, "Ya Rasulullah, ulun handak banar bahaji, duitnya kadida." Paham aja tau pian toh. Ulun bahaji tu, Pak ai, alhamdulillah harga 360 juta. Duitnya tu ada ja pang, cuma kurang. Kada banyak pang kurangnya, sekitar 300 jutaan. Tapi alhamdulillah, harga 360 juta. Duitnya tu ada ja pang, cuma kurang. Kada banyak pang kurangnya, sekitar 360 juta. Harga 360 juta. Duitnya tu ada ja pang, cuma kurang. Duitnya tu ada ja pang, cuma kurang. Kada banyak pang kurangnya, sekitar 300 jutaan. Tapi alhamdulillah, masya Allah, kabul. Kabul. Handak ke Hadramaut, ke Tarim, wadah Habib Umar, berdoa jua nah, berkat Rasulullah yang hadir waktu asyraqal ni, ulun handak banar betamu Habib Umar, handak banar ke Hadramaut, kabul. Ya Allah, berkat Rasulullah, ulun handak banar ke Mesir. Maapa Ustaz? Menziarahi Fir'aun. Ih, mau banar sudah. Iya, kalau di situ banyak jua wali-wali Allah Ta'ala, sakalinya kabul. Ya Allah, ulun handak banar ke Turki, sakalinya kabul pulang. Tahu lah Turki, tungkaran belok kiri. Tapi asli ke Turkinya ulun, alhamdulillah. Nah, waktu asyraqal tu pian nah behimat di situ berdoa, jangan kita di luar, jangan kita kada tahu-tahu, masuk kita ke dalam nah berdoa di situ kita Rasulullah, walau annahum idz zalamu anfusahum dzakarullah fastaghfaru ja'uka fastaghfarullah wastaghfara lahumur rasul. Walau annahum idz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfara lahumur rasul lawajadullah tawwabar rahima. Ujar Allah Ta'ala, mereka berbuat aniaya, zalim, maksiat terhadap diri mereka sendiri, kemudian mereka datang kepadamu, wahai Rasulullah, wahai Muhammad, dan engkau memintakan ampun untuk mereka, niscaya, jar Allah, aku ampuni dosa mereka. Wow, amazing. Alhamdulillah. Apa yo yang maulah kita kada kabul tuh? Maksiat. Dosa kita nih kalau sudah habis, Bapak Ibu, kalau sudah habis, insya Allah doa apa aja kabul. Ulun pernah jua pang lah, tapi ini begegayaan aja pang lah, tapi kisahnya ini bujur. Waktu kami di pesantren tuh kayak itu, diberi amalan, nah, amunnya ikam jadi handak kabul doanya, nih baca. Tapi kalau bisa sembahyang tahajud dulu, sembahyang tahajud. Imbah tu berdoa, dasar bujur pian, kada sing duitan, berdoa waktu itu di pondok. Imbah itu imbah sembahyang subuh kada lawas terdangar, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Yes, mission perfect. Dapat kipayah, alhamdulillah. Disuruh urang jaga kubur, dapat pulang proyek, alhamdulillah. Disuruh urang jadi imam menalkin pulang, alhamdulillah. Nah, kaitu ja, itu pang devisa negara ulun. Makanya nih, nah, amunnya kada sing duitan ni kena banyak yang mati kan di Banjar. Ai bah, bubuhan pesantren mendoakan, bubuhan atang kuburan mendoakan, bubuhan yang bejual macam-macam tanahnya ya Allah, kemudian kain kaci dan itu kan perlengkapan itu kan banyak mendoakan, ya Allah, minta rezeki, jalannya kaitu pang, bakekuatan berdoa aja lagi. Yang di rumah sakit pulang lah mendoakan, mudahan garingannya mati. Allahu Akbar. Anda tewas, kami puas. Begayalah, begayalah. Jangan diikuti di situnya. Ini yang kada paham ini masalah syariat hakikatnya bahaya banar nih. Masya Allah, alhamdulillah. Kemudian yang di Palu tadi, masya Allah, itu di blender sampai-sampai tanah ni bejalan 8 pal. Tidak pernah kejadian seperti itu. Nah, makanya kembali kita banyaki salawat lah, banyaki salawat. Waktu asyraqal tadi nah jar ulun, bepinta bujur-bujur. Yakin ha Rasulullah tu hadir. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila dipinta, sidin malu kada mengabulakan. Ma min ahadin yusalli alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta aruddas salam alaihi. Tidak ada seorang jua pun yang mengucapkan salam kepada aku, lakian kah, binian kah, asal jangan bencong aja, kecuali Allah akan mengembalikan ruhku dan aku akan menyahut salam untuk dia. Alhamdulillah. Apalagi hari Jumat nih, pian banyaki salawat. Coba pang ulah mendangar salawat pian nah. Umpati, ini salawatnya luar biasa, pungkala daripada doa ulun. Biasanya amunnya ulun membaca itu apa aja kada lawas kabul. Ikutilah, assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Siapa yang membaca itu, ujar Habib Umar, 100 kali sehari semalam, maka dijamin Rasulullah kehidupannya. Bukankah seperti itu, jar Habib Umar kepada Rasulullah, bukankah seperti itu, wahai Rasulullah? Rasulullah kan ada di samping sidin. Kemudian Rasulullah pun mengangguk, iya, jar sidin. Alhamdulillah. Nah, silahkan pian amalakan apa hajat pian. Cuma sebuting lagi lah jar ulun, jangan maksiat. Terkadang doa kita ni kalah dengan maksiat kita. Kita sembahyang 5 menit, tapi maksiat nonton bokep 2 jam. Sampai habis kuota. Kawa kah jar minta hotspot ikam tethering jar. Nah, yang dilihat ni maksiat, tahutang kita, naudzubillah min. Nukar sabun 3 hari habis, putihnya kada kelihatan. Sakali naik pinang, tajuhut salawarnya, plak, ujar sakalinya si Anang ini yang putih banar. Allahu Akbar, naudzubillah min. Nah, kemudian pian ada jua yang lomba, ingatlah pian, kalau lomba tu jar ulun masuk di akal. Baharatan banyalam, ingatlah. Oh, babuhan mantuil, 5 menit, harau kada tahan timbul. Sakalinya buhan Pakauman, 10 menit ja kada tahan lagi timbul. Imbah buhan Kelayan, 5 menit tahan, 10 menit tahan, 15 menit, 30 menit tahan. Hei, jar kawan, bangun, lakasi, nyawa pemenangnya. Kada bangun-bangun. Kada timbul-timbul. Ditajuni kawan, sakalinya mati. Astagfirullah. Dibujuri kawan ai lagi kan, tangannya ini kan beganggam. Sakalinya ada Ini namanya KTP, kada tapi pin. Nah, naudzubillah min dzalik. Makanya itulah di sini pentingnya kita, kalau kita hendak berbuat yang baik dengan ilmu, dan insya Allah hasilnya pun baik. Makanya bubuhan pian ni ulun dangar kan hari Jumat, ya kalau alhamdulillah kita, alhamdulillah ada maulidannya menghadirkan Rasulullah, kemudian ada tausiah agamanya, alhamdulillah. Masih ada waktu kah? Sedikit lagi lah. Ini penting banar lagi nah. Ulun keingatan jua pang nah, terngiang-ngiang, mungkin sebulan yang lewat kah lah ulun menggantiakan, lain jadwal ulun, tapi ada ulun menggantiakan di sini nah. Dan kejadian jua di kampung ulun yang seperti itu tuh nah, naudzubillah min dzalik. Banyak maksiat, banyak dosa, banyak dosa, banyak bala, banyak bala, banyak siksa, banyak siksa, banyak derita, derita terkecil galau. Urang galau, maaf, berarti banyak dosa. Kita ni semuanya maksiat, kita ni banyak berbuat dosa. Sekali lagi nah, ulun sambat, jangan pian, ulun pun iya jua. Tapi ulun lebih lihai daripada pian. Itu masalahnya. Tahu. Jakanya ulun kada lihai, mungkin termasuk jua ulun. Weh, jangan macam-macam pikirannya lah. Artinya, yang namanya manusia itu khatta'un, berbuat salah. Kullu unasin khatta'un, setiap manusia itu pasti berbuat salah. Wa khairul khatta'in tawwabun. Sebaik-baik orang yang berbuat salah bertaubat. Ulun sedih pian, di kampung ulun tu ja jan lah ulun kisahkan. Inya bepacaran, eh sekalinya biniannya kawin lawan urang lain. Menyasak. Sakitnya tu, kadida taranya tu pang. Nang kaya dikeruput, oh, dinosaurus. Allahu Akbar. Imbah itu cerai, bisi anak dua bebiniannya. Eh, sekalinya bepacaran pulang deh. Inya mengongkosiakan, membaringi duit kasan anaknya, kasan bebiniannya. Eh, sekalinya pulang kawin lawan urang lain pulang. Allah, dua kali. Ya, apa rasanya? Ulun aja jan lah mendangar kisah kaya itu lah, uma jar ulun, alhamdulillah lain ulun. Jakanya ulun kaya itu jua, nah, kaya apa kah rasanya? Bahari pernah jua pang, waktu zaman jahiliyah di pondok bahari kaya itu jua, pacar ulun diambil urang, uma galau, kasian. Pernah jua galau. Cuma imbah itu dapat doanya dari guru. Nah, baca doa ni sidin. Kenapa gerang ikam? Ampun ulun, Ustaz ai, diambil urang. Nah, gampang ja sidin. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ulun baca tu imbah sembahyang lima waktu tujuh kali. Sakalinya pacar ulun saekung diambil urang, yang datang betujuh. Wow, amazing. Alhamdulillah. Jadi kada takutan ulun, kalau misalkan bini ulun handak kawin lawan yang lain, terserah haja. Bu, sorong ni kada pang sombong. Maisi banyak wadah ibu-ibu janda. Mulai janda yang umur 60 sampai yang 17. Hei, guru jar, ulun kira pian jar belum kawin. Kenapa gerang? Jakanya belum kawin. Ih, girigitan ulun nih. Ada jua yang kaya itu pian menawari. Wow, amazing. Alhamdulillah, kembalilah. Kalau orang itu, Najrun, jangan sampai galau seperti itu. Cinta ditolak, bukan dukun bertindak. Bahari kan cinta ditolak, dukun bertindak. Ini cinta ditolak, tali sapi maikat. Nah, kada pintar lalu. Hari Raya Idul Adha nyembelih sapi kalo, diambilnya mintanya lah jar ulun talinya, dikira kasan apa kah, sakalinya kasan bunuh diri. Heh, TB, tambuk banar. Jar Abah Guru Juni tu bungulon, alah bungulin tawa tambuk. Dikiranya bunuh diri tu habiskah perkara, habiskah masalah, betambah masalah sorang di akhirat tajalapak. Itu yang namanya, hai, yang namanya jin korinnya itu dipakai oleh dukun kena kasan menyantet urang, dipakainya kasan macam-macam, jadi budak oleh bubuhan dukun. Itu gara-gara mati bunuh diri. Mudahanlah jangan sampai ada yang galau seperti itu lagi tu nah. Bapak nang kaya apa guru caranya supaya ampih galau? Tiga as. Yang pertama, astaghfirullah, astaghfirullah. Ingatakan apa dosa kita. Ulun kaya itu jua pian. Waktu galau, anak kah membari muar banar, bini kah pina banyak bacot. Ya kalo, atau murid kah, apakah? Nah, astagfirullah, mungkin ulun ada dosa di sini. Nah, astagfirullah, ii semalam tuh nah talihat acil seksi banar, puting beliungnya hampir kelihatan. Astagfirullah. Nya pian fitnah guru ni macam-macam jua. Ulun pernah mentasmiahi bubuhan ibu-ibu, sekalinya kainya kadida, abahnya kadida, sekalinya ibunya langsung membawa tuh nah. Mana jar ulun anaknya, ini pang guru ai jar ulun. Sakalinya kada ingat maulah kandot, nangis anaknya, mahancap mangaluarakan. Nah ya. Kada sadar di hadapan pian tuh siapa, di hadapan sini siapa? Ulun. Uma ulun ini panas dingin ya Allah. Dilihat bedosa, kada dilihat bukan mubajir, kapina salah japai. Nya kan sunat dijapai kepalanya tuh, Bib lah. Nah, anak tadi kan didoakan, mudahan ubun-ubunnya itu, nah, mudahan kena jadi anak yang soleh. Nah, kalau pina salah japai, maka sama tuh. Allahu Akbar. Nah, saraba salah tuh pian, fitnahnya luar biasa. Maka ganal lawan putih-putihnya pian. Puting beliungnya aja kayak langsat. Itu amunnya kita kada bujur-bujur istighfar, nah, astagfirullah, astagfirullah. Terkadang pian dasar memancing gitu nah. Ini abahnya guru aja, lawas kada datang jar. Apa maksud bakisah? Nah, ya kalau sekali lagi lah, jangan sampai maksiat kita itu nang maulah galau. Sebaliknya, banyak amal banyak pahala, banyak pahala banyak rezeki, banyak rezeki banyak menyenangkan hati. Pian ni nah datang di sini ja nah, datang, duduk, diam, diampuni dosa, mencatat kada, mahapal kada, kemudian pian kadida yang pian bawa bulik dari sini sudah diampuni dosa, alhamdulillah. Apalagi pian nah ingat apa yang jar guru, amalakan jar sidin salawat Jibril, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi salli wa sallim. Amalakan tarus. Pian di sini kada kawa begawi yang begaji, kena lihati ha. Amunnya sudah pian keluar, gawian yang mencari pian. Rezeki yang mencari pian. Kena harta, tahta, wanita yang mencari pian. Asal bujur-bujur pian amalakan apa jar Abah Guru Sekumpul. Satu, sembahyang lima waktu, jangan tertinggal, jangan belang kambingan, belang hadangan jangan jua. Yang kedua, jangan sampai tertinggal setiap hari membaca Quran 100 ayat per hari, kalau bisa Waqiah. Yang ketiga, minimal membaca 500 kali salawat. Yang paling handap aja apa? Salawat Jibril, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, baca 500 kali. Yang keempat, bersedekah. Duitnya nang kaya apa, Guru? Kadida, kami kada bisi duit. At-tabassum liwajhi akhika sadaqah. Senyum lawan kawan sadaqah. Mat, sini Mat. Napa, Dul? Unda handak basadakah. Mana duitnya? Dapat pahala sadakah. Jangan diremehkan pian yang namanya senyum ni, tahulah, senyum ni ibadah, sadakah, kemudian pemanjang umur. Ni ada jua urang ni kada tapi mau lalu senyum. Awak hirang, lutung, latan, bakunat, bacarawat, basangkadian, kurus kan, hidup ha pulang. Urang ka kuburan kalo takutan lawan hantu, ni kada, hantunya yang takutan. Nah, saking ngerinya. Lah, sebuting yang ulun sampaikan tadi, mensyukuri kemerdekaan jangan sampai dengan maksiat. Yang kedua, kalau galau, jangan pian, ulun gin galau jua. Ulun gin bisa galau jua. Ingatakan, astagfirullah, aku sadar salah. Yang ketiga, amal soleh. Amal soleh tu terserah apa yang pian ketuju. Kalau ulun ketuju banar baca salawat Jibril, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Itu yang rancak meolah ulun berdoa lakas kabul. Oleh karena itu, mudahan ada manfaatnya pertemuan yang singkat ini. Ulun minta halal, minta ridha. Mudah-mudahan kita bujur-bujur merdeka. Merdeka! Tes yel-yel, masih ingat siapa kita? Nah, kada ingat lagi. Siapa kita? Ah, ibuannya nih. Siapa kita? Nyaringi NU. Ada yang Muhammadiyah kah? Kalau ada Muhammadiyah, ND itu. Ya, kalau NU, NU, siapa kita? Pian berkat NU tahulah. Yang tahun tadi naik haji banyak bubuhan NU. Alhamdulillah. Yang tahun ini, nah, 3 tahun terakhir yang rancak, yang banyak diangkati jadi PNS, P3K, bubuhan NU, NU jaya. Mudahan kena pian berkat NU, berkat Kiai Haji Hasyim Asy'ari, lakas bebas berataan. Ini kan hilangan nih penerbangannya. Banyak hilangan sudah, nah. Mana-mana orangnya nih. Ini kangen jua ulun. Mudahan kembali lagi. Kada, kena kalau maksud ulun betamu kena di luar kaya itu tuh, nah. Berkat bubuhan penerbangan ini, insya Allah luar biasa ya kalau lakas banar inya kabul. Sekali lagi, siapa kita? NKRI. Pancasila. Iya. Masjid Darut Taqwa. Berkah. Bah, ingat buhannya nih, kaya apa nih? Tampaiakan lawan Abah Jokowi kena, nah. Siap? Siapa kita? Siapa kita? Siapa kita? NKRI. Pancasila. Jamaah Darut Taqwa. Alhamdulillah. Mudahan buhan pian lakas bebas berataan. Berkah berataan. Amin ya rabbal alamin. Minta halal, minta ridha, minta maaf. Wal afu minkum, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah.